Azul Flowen, salam alaikum, bonjour. J'espère que vous allez bien. Nous allons comme d'habitude l'actualité بوسكي خلال شو هذا ندير نغلط نهضر في دينيس لافانيا في الانترفيو اللي يخدم دينيس لافاني كاين كي مفون بليزير كيلك بار هاد نغلط نهضر في لاسنت دونك تسوثرات والله كيما تابوني من لاشين نفدو في l'actualité لا جياسكي غروبروني لي زونطرينمون يضليس لو روتور بن شايرات يوغارن هاد الجروب اونفان يسعى بور لانستون يسعى بور لانستون لو اوكي اللي ميدسان باش هادي يلعب بروشان ماتش بور لانستون زرا لاسكا ديال ليكيب البروشان ماتش مي ثاني يغالد دار لي زونطرينمون دونك ما خاصو يلعب على الماتش كي يفا يتر بري بالك بور البروشان ماتش لا كوب دافريك كونتر كوتون سبور اي لا جياسكا الي ريسيفين اوفيسيالمون لي ماتشين لا كوب دافريك دي بريمي نوفمبر نهضر فلاس نعاود يزيد ندم كي يلعب لي تور بريليمينار يستاد نسني بريمي نوفمبر تلعب لي جروب بريمي نوفمبر في غانياتي سي دو نيمبورت كوا سان سابوي سور ريان دو تو اي لا كاف انفويي لوكي et la direction de la GSK, la GSK va recevoir les matchs du 1er novembre sans aucun problème. Donc le premier prochain match elle est contre Coton Sport, elle est le 10 mars F7 مديث. F7 مديث هي الماتش كيني. Ça fait très longtemps nous le match de la GSK déjà un match de football ذاك الجزائر à partir من 4 مديث ل 5 مديث. Donc F7 مديث la GSK contre Coton Sport, la CAF dit annoncer d'antique l'arbitre, les arbitres qui arbitrent le match à Guinée, c'est des arbitres libyens qui arbitrent le match à Guinée, la GSK, le Coton Sport le Cameroun. La Ligue dit annoncer la formule, soit مشات شو يلعب la coupe de la ligue ni elle est شو يلعبن après la fin تفذو dès la phase aller donc à partir de mars la fin de mars بالك nous allons la programmation les équipes qui ont les matchs de retard mais les équipes qui تلعب la coupe d'Afrique أربعة les équipes qui تلعب la coupe d'Afrique ولا ترى le premier tour هذه اللي un premier tour أدخل أدخل 8 les équipes ذي 16 هذا لعبان طبعا باش تنقسم لي ماتش هذه اللي كان 5 ماتش باش تسوي لا كومبيتيسيون دونك تلعب 5 ماتش وين جفدني تيرا جوردن زوارو نتارا يرسوفين كامي لا كوب دالجيري كامي لا كوب اون جينيرال فوالا وفان دا بيباري اون ميثود مكا تساعدين مي في لي ماتش كلاني شامبيونا في شحال الوقت يدمازال شحال لي ماتش je pense que ça va s'effondrer à un certain moment ça va s'effondrer soit les équipes زمير نتاع la 20 soit نولي des joueurs زمير هذا زلان soit نولي une accumulation de blessures de toute façon il y aura des répercussions sur le nombre de matchs à Guinée jamais ظهرت ديال الفوتبول نا depuis pas mal d'années depuis شحال يا Guinée jamais ظهرت l'accumulation à Guinée plus la coupe d'Afrique plus la coupe de la ligue donc ça va faire beaucoup de matchs ou la ligue le bureau fédéral dit annoncer le mercato hier le 22 mars là le 11 avril un nouveau mercato pour essayer de rectifier quelque chose mais voilà on va attendre le mercato قد نهضر فلوس نهضر دا في الشغل ايمي تصاوضنت ايمي طرونت ما ضرو ادنا نهضر فلوس سينو ودنا نهضر دينيس لافاني دي يخدم لي ديكلاراسيون اللي لا شين لو كلوب يدي يهضر لنا في افهمك يكتوالي نتا الفوتبول افهمك يكتوالي فاشو يبغى le message يبغى يسعدي il est joueur hein il est assez simple même après l'égalisation après la ouais, oui vous savez ça sert à rien de s'énerver hein. Il faut toujours essayer de contrôler ses émotions pour rester calme et bon avoir la bonne réflexion que ce soit moi mais que ce soit aussi les joueurs. S'énerver ça sert strictement à rien. Il faut essayer de donner de l'énergie positive aux garçons et aussi du calme, de la sérénité parce que le football ça se joue avec la tête et si la tête est pas bien connectée après on peut plus jouer. Voilà donc il dit كلش le football يتولى في سوق عروس ça sert à rien de s'énerver ça sert à rien de paniquer ça sert à rien كيف العقل ça sert à rien c'est ça le problème de pas mal de joueurs ils تفريث العقل hein pour ne pas citer de nom on cite pas de nom mais les joueurs ils تفريث العقل ils produisent pas une produisent les qualités sont habituelles Marilyn au top الطرفقن mais des fois ils تفريث العقل voilà il y a la pression derrière il y a beaucoup de choses mais le football يتولى في المخ يتولى في سوق ما tu n'es pas concentré, mais tu n'es pas ok psychologiquement, tu ne peux pas réaliser la performance sur le terrain, tu ne peux pas le faire. C'est évident. وإذا قد دينيس لافان يغالد في وث الحاجة كي
جو بونس خير لا تيتون مي نكوني كومام اذا لاشي نقدر زران باللي نتا وديتي نتا دريتي سي الغاشي تتون باللي يا ميم با ان موا نخسر كونطا لوسماي 1 نوفمبر يناير ويدي شفان سايتي فوالا ولا لا رياكسيون دي سوبورتور كذي هوني غاضي الحال باسكو نخسر يناير ونوري بريفيري نربح يناير مي ابري لا ديفيت ميغالا كي تي اون ديفيت اسي لوجيك فيو ميغالا كي ميريتينا تربح يا لو ديبريف مي فان بوكو دو جون دونك ميم نتا يغال دفلاس يهضر دفلاس ازد نسل L'ambiance est toujours bonne, donc là on est sur une bonne dynamique, les qualifications contre le Stade Malien, là la victoire contre le Mouloudia donc dans le Classico avec les circonstances qu'on sait, donc c'est sûr que l'ambiance est plutôt bonne, c'est normal. Maintenant attention, le plus dur reste à faire et le plus dur c'est toujours le prochain match et le match contre Médéa sera difficile, après on va enchaîner les matchs. Donc restons bien tout le monde les pieds sur terre, c'est bien. Il y a des bonnes choses, il y a encore du travail, il faut se dire ça aussi. Et moi j'oublie pas qu'il y a un mois on a perdu contre Magra, que tout le monde faisait la fine bouche, pensait que bon. Voilà, donc un mois plus tard on est là. Faut pas tomber ni dans l'euphorie quand on gagne, ni dans la déprime quand on perd. Il faut toujours essayer de rester un bon niveau émotionnel, réfléchir, travailler et puis garder toujours, je dirais, le moral et travailler et croire en ses chances. ونقار ما نربح فرحت مي افيك موديراسيون وما نخسر فقعت افيك موديراسيون سي سا ولا قرا سوا نروح ليكسي بون باغي ماتش كلاسيكو ماتش دو ريفيرونس خاطر الناس تا ماتش ريفيرونس شي دينا ستا ساكر هيستوريك بيان سور كو سي ان ساكر هيستوريك سي ان ماتش ريفيرونس سي ان ساكر هيستوريك كيك دينا ايغار او دينا ايغار سي ان ساكر هيستوريك ثم زواروث ابار توت لي كريتيك ديوسنا في ليكيب لا جياسكا هكا ويدي شفاني ثينا ما حنا ما نعرفوش نلعبوا بالون ثينا بن يوسف شفا ماشي سي دي جون جواروك ا ديسكونتر 11 à l'extérieur donc tous des éléments ou le soccer ماشي historique ça ne veut pas dire il a refait l'histoire de la GSK non mais il يقيم l'histoire de la GSK il va rester dans l'histoire de la GSK le 2-1 كي هذه يقيم اكثر من 3-0 نقولندي soyons d'accord même si 3-0 نقولندي دايرها mais 2-1 باسكو كيقيم اكثر من 3-0 نقولندي vous comprenez غال الدنيا c'est une bonne question d'ailleurs c'est une très bonne question دينيس لافاني كفانا وليس يهضر في البروشان ماتش نمديه لكل فهم كيك تولي لي زادفيرسير كيني تاكتيكمون ماشي دسن هذا لافين تيزيوز certainement défendre, ils vont certainement serrer les lignes et essayer de nous surprendre en contre. À nous, on le sait, à nous de nous préparer en conséquence pour pouvoir trouver les solutions et pouvoir remporter ce match. Mais bon, on sait que ça sera un match difficile, qu'il va falloir encore batailler et montrer encore beaucoup de qualité pour pouvoir remporter ce match. Ce serait une épreuve quand même avant le Coton Sport. Oui, je pense que ça sera une bonne répétition avant Contosport, puisque bon, je pense que Contosport aussi va venir ici avec plutôt des intentions défensives et essayer de nous prendre en compte. Donc ça sera une bonne répétition et une bonne préparation pour le premier match de Coupe africaine. Sur le plan effectif. ثلاث الحاجه خماتيد سور لي ريزو سوسيو سي البروشان ماتش لاجياسكا لي دو ماتش كيني سيريوزمون ريالمون ديا بريميت ولا لاجياسكا جو بونس با تستحلف ولا لي زاتاكون لاجياسكا ولا لاجياسكا بلي زمرات توثون كونتر نزمران لافون ترانزيسيون سميت نزمران لافون ترانزيسيون نصحو ترانزيسيون ثورا اون بال بلاسي نزمر دانتيك اون بو فير كالك شوز فوالا دونك هذا غلق نلعب ابري دينا كم ليكيب كوطون سبور هذا غلق نلعب هذا لافنون كونتر دونك دينا دي تولعب كلش في لا كوفرتور ديفونسيف نهضر في ستاد ماليان سميتو ستاد ماليان هذاكي نهضر في لا كاباسيتي اللي جوارنا هذا كوفرين نلعب هذا غلق نلعب دونك هضرات خدمه دير ليا ستاتيو سور فيسبوك لي بوسيبل الينيمون ديفونسيف في لابسونس انكر لا يوث اي تعب تسلم سور لو كوتي هذي غال لاتيرال هذيك شمتي زيبوا لي دي لاكس لا يوث هذي لعب الشيخي سور لو كوتي دروال سي ان غوشي بوتيتر لا فايض هذي يلعب ميباركي كي بوستيرس لا فايض هذي يلعب العرفين رايح باسكو ايزون ايتي ديجا يوتيليزي بار لافاني دي لي بوستاغيني رايحنا العرفي ذي البوستاغيت لا تاع الضربه دونك صوره كاينه وندينا امكي تسوالي كايني بيرسونيل مضارين بيرسونيل تروح
تاع بتلعب ايفيدومون دي يلعب تاع بتلعب بوسيبيليتي يلعب السويد فانا دي يلعب بن شريف فانا يلعب دونك ان سول جوار تو لعبن هيفدرن il va aller sur la fin du match المولوديه va placer تاع بتلعب بالك دون لاكس il va permettre تاع بتلعب plus de liberté رزاف اتيزي بالي سيجات فير فوالا سي ماشي داين فغي كيني فو نقراونيد سكو جو فوا دي شغل كيني اي سي بوسيبل non il va pas faire de cadeau نريغليت نورمالمون دونك فوالا نبدا تقرا لا فيديو هاكي نكون دينا قيمه ديال هنا وانا مي كارث نكون دينا قيمه ديال هنا مي كارث بروشين مود نغالا في ليكيب نمديه نهضر في ليكيب نمديه فاناليزي كيلك سيكونس دو جو c'est une équipe qui joue très bien au foot que peu de moyens mais est-ce que كملن est-ce que السنه برودوي نورمالمون الجونسن ديال لا جي اس كا est-ce qu'ils vont pas subir ناقين صراجو واذا قيتي زوزو با مال ديكيب خسرت الصورات خسر عين من خسر دي زيكيب كي جو فوتبول دونك تو تي بوسيبل دونك كندير قيمه ديال هنا